Good morning, ainé rokom appíng Mising réngam aila dungai, ngo sin ayol dung, odokké silo ngo morning morning pé vlog start dung. Sé kato ngo kuhumi así tídung rokompé. Appíngé así típé lage, kuhumi así daggom, gorom así daggom, ansin así daggom, así tínam dé, khali pet pé así tínam dé aidak, odokké sé katok ngolukké sonda bí darobo dung, ngo bímyang daro poyata. Odokké sé ngolukké sampék pénné péla dung. Bísin ngoluk hostel sok dunéng ana, bí sampék péla dung, odokké sé sola dung bí mane, silo ukum tokké laso roying bilíktam na tobegi émna sodung. Odokké sé ngolukké Oxomiya ajoné bím ngo Mising agomém lukaila létak ajjoko. Édémíng lumo poye. মই তোমাক ভাল পাওঁ, এইটো মিচিঙত কৈ দেচোন। Nom ngo aipé médak. Good. Bí ngoluk Mising agom sém aipé lulígdam da, émpila ngo ajjo ajjoko lukai bido, appídém lukai bima bona. Odokké supak ngo kitchen olop gía poye, video sém screen ma pendop kal dutok. Supak ngo kitchen olop gía rakbong, odokké ukum tokké lasor bilík tagai, silo lasor roying dopé émna médung, odokké ngo kitchen olop gía ngo marapé sé kato satoni bonainam légangé Rumi bí sé bilahi bal dubo. Lasor roying émyémílo appíngé dolira érésin pétu lasor kapdo poyebon, odokké supak ngo talabém ladubo. Talab kílídém sin lege satni mé, odokké sé kato pétu oide. Pétu lasor kapdo podakbon, appíng kindungai péboda, lai lasor domang pétu lasor dopo yada. Édém supak ngo kangkano bírbu podung, odokké sé méyumké ongo bhaji namém létakai, sé tulasung pélígé kulako édém ajjoko bhaji tenyiku. Odokké sé katok ngolukké kukhara sin mutkabo, apin aikabo. Odokké lasorém sin ralge sé kato ongodém bhajil dubo. Ongodé ajjoko méyumkém létakai, édémíng mane satni dé bonai légiyeku. Émpila édém hin bhaji podungku. Odokké sé kato satoni modubo, satoni kíkdupla dubo. Take talab, mane appídém kangkano kíkdup podubo mírsí kílídém. Supak finally ngolukké satoni dé aikabo. Sé satni sé ngolukké bilahi, odokké alu mírsí, odokké piyaj, talab, ongo, édé appídém satni pé bonai takbo ngolu. Lasoro satni tu kam mili dakbon, appíngé kindungai bopoda. Sekosek lasor dolídan aru sekosek dola lasor mane dola mébodan édé comment box to jonai bilang. Supak ngo satni dém kulubla lépotung. Odokké sé katok finally ngolukké supak lasor aikabo, sé lasor rale takbo. Kap dokan dakbon kaman. Ukum tok bilíknam émyémílo appíngé dopoda, odokké sé méyum koyingé édém hin ajjoko gorom dungku, tapa oying lang, motor oyingai, odokké sé bíkké ajjoko iye kom dung émna, ngolukké Rumi bí dalim doldung, odokké supak finally ngolukké apin dokan gabo, apin sakdubo. Besik video sém digoliya ma, mini vlog tu karon. Odokké lasor oyi sé satni dokké kap dopoye bon, supak ngo dopoye, guys. Ngok donam dém kala Isor binmapé sé kato ready am takbo, alu mírsí lígam am takbo. Guys, anno ingém rémílo padak kintu aipé dam dak, émpila ngolu besik régel domang, odokké alu dali ongém prai doya dakbona, odokké silo ukum tokké bilíkla lasor oyi sém dobegla aipé mépodung, odokké silok video sém besik digoliya gemabo karon mini vlog, odokké ngok ajon kílé aipé ngom dhemali dhemali lagom nuldung, émpila ngo yura yura doladung, odokké ngok video sém kanggela appíngé like bilang, comment bilang, share bilang. Silok video sé ségobo, next video ríksulangkopé, appíng kolopé, bye bye.